Amboni kalendo mbuyo makhala kumalankhula kwambiri kunena kuti zipani zotsutsa boma kuno ku Malawi sizikuchilimika pa ntchito yake yotsutsa boma ndipo akapusa asadzadabwe chipani cha Malawi Congress Party chitatenganso boma mu 2025 ndipo pano tili ndi mkulu wina amene akufuna kuwatsutsa Amboni kalendo kuti yayi izi sizoona koma zipani izi ndithu zikungodikira kuti zipange convention ndipo akasankha atsogoleri pa chisankho aona zipani zimenezi ndithu zikutuluka ndi kumalankhula mwamphamvu kumatsutsa boma. Ndite ndikhale limodzi kuti timumve kuti mkulu amene yuyu akutsutsana bwanji ndi Amboni kalendo ndipo what are his reasons and his points. Ndiye mwachizolowezi tipemphani kuti mukhale pomwepo mpaka kumapeto kuti nanunso mutha kutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Ya mwazuka bwanji Malawi anzanga chinkhale kuti mawu anga sakumveka bwino koma ndamba ndikuseka kwambiri chifukwa chake chakuti chimene umafesa adi chimene umakolola. Olemekezeka Honorable Boni Karindo, iniyo ine ndimayankhula kawiri iniyo ndine ndife anthu oyenda njira imodzi chifukwa ine ndi munthu wandale, inenso ndi munthu wandale. Mungayankhule cha mtundu wanji Amboni Karindo, iniyo ndale zilimo ndithu ndiponso ndinu munthu wandale. Mumakhaso ndi chikhumbokhumboso mu mtima mwanumo mutazayimiranso ku constituency koma chifukwa mwina mwake mbiri inayipa kale mchake simungakayimire koma chikhumbokhumbo chimenecho mumakhala nacho ndithu ngati inu munthu woti munalowa mu ndale sopano. Ndiye mukuyankhula kuti azipani otsutsa boma onse angoti zii. Azipani tu otsutsa boma sana tizi ya koma pa ground simukwaona. Chimene simukwaonera pa ground ndizija munapanga 20 zija popanga upandu waukulu kwambiri otsutsana ndi meki imene imagwira bwino ntchito ya Jeni Answer imene imalola madando mpaka na kwawerengesa onse amene munapezeka kuti inu madando anu anamveredwa ndipo mpaka na akachali anapezeka kuti akhala pa mpando umenewo. Koma musayiwale ndikukumbusani kawiri inu tu munali muli konkuja kachali adayankuja abjeni awa asekitali jeno anu ainuyo Mai Patricia Kaliati anayankhula kuti kachali ndi mwana watu weni wa UTM ndiye MCP. Ndiye olo otsutsa boma atayankhula cha mtundu wanji olo atakapereka madando ansala yawo yobwera pitani ku polisi chifukwa uyu ndi wawo kale. Uyu ndi wawo kale. Pamene ali wawo kale ziwani kuti ansala imanga pereke ndi imeneyo. Pobwerezesa kuyang'ana za chisankho mmene chinayendera cha 2020 anayankhula kuti chisankho chayenda bwino olo UDF DPP atadandaula ananena kuti kukupezeka kuti polembesa chisankho mwana uyu munthu yanakapezeka ndi zaka 18 pamene mafika siku loka zaka 16 pamene mafika siku loka lembesa chisankho lokavuta chisankho anapezeka ndi zaka 26. Apa anapereka nkhani zochuluka zokhazoko koma anati anthu onse amene amapanga zimenezo anali anthu ochokera kumulanje mwina mungakumbukire. Ndi pale panaonesa kuti kodi ziko loseri anthu amene amalembesa anthu mzisankho zaka zosakwana ndi mulanje yokha. Inali propaganda imeti maiziwa kale kuti anayankhula kale asekitali anu kuti kachale ndi wanu inde ndi kachale tu ndi wa chipani cha Congress ndi UTM. Nchake zimene akupanga iye uja ndi zimenezozo ndithu ndipo zimene zachitika kukaronga iniyo mwina simmaziziwa koma ife ngati anthu andale timaziwa kuti mbezi takaliye ndi mmene mumu chifukwa anthu akukaronga pena timaziwa. Anthu akukaronga chimene asiyana ndi anthu akumwera choti muchiziwe chifukwa anthu akukaronga chimene amanga kuti ife wakati kusogolo ukuli munthu wa fuko lawo wa mtundu wawo kaya wachitumbuka zimene amapanga iwo ndi za munthuyo kaya alakwise kaya salakwise koma wansi kuti iyeyo mwina mwake ndi Gondwe anyabota anyandani pamene popo kufuna osafuna akavotera kumeneko sayang'ana zoyipa zimene zili kumbuyoko. Mundimvesese pamene popo Malawi.
chifukwa chake chokuti a president akazi ndi akumpoto basi, speaker wa nyumba ya malamulo agutani hara ndi akumpoto basi, kungopita kumpoto ukapanga kampeni ina iliyonse olosa apasa kanthu akumpoto akavotera munthu wakwitu finish, zatera pamene popo. Ndiyeno kuti mukuti akina Chihana angotizi, akina wichena DPP angotizi, UDF angotizi, no. Convention mukuine naye kuti kodi ku convention simuzapita. Musaiwa aboni kalindo inyo ndi munthu wandale. Convention imapita anthu amene amasankhidwa kuchoka constituency, district, region. Ndiye Zipani akamati akulimbikisa anthu kuti chisankho chawo cha convention chizakhale chabwino, akumayenda ma district amaitana ama constituency. Ndiye ndi mmene zimakhalira tu kumanga kwa Chipani. Chifukwa kumanga kwa Chipani kukhasi kumatanthauza tu upite pa ground. Chifukwa pa ground pano pakungopita ndi sizingayende tu bwino ndi memuganiza eni yomwe. Komano ndi pempho la anthu ifeso ngati anthu andale. Kukupemphani inu amene munatuluka mundale munayima panoka kuti asegulireni anthu wanjira muzauza koyenera kupita. Chifukwa pena kumamuuza muti chifukwa chimene timapita ife pa ground kukayankhula ndi anthu kuwauza zoyenera kupanga. Ndi chimodzi so inu omenya maufulu memu kuyankhula pa ma social medias olosi muzakapezeka pa ground. Koma ziwani kuti kuyankhula kwanuku ndikothandiza kuti ena osamva ngati awakavotera zachabewa akhoza kuseguka mmakutu mukumasogolera kolowera. Ndi chakelo pasiku lovota lija ma monitors ena amapanga zachinyengo kwasogolera anthu ndi mukavotera wakuti anthu ndikusintha zimene amakapanga siku lomwero kwa masiku osewa chifukwa tangosinthika kungwauza pakanthawi komweka. Zimene zimachitika inusa mukuziziwa ku convention zimachitika zotani. Anthu akuvomeza kuti akavotere wina amangotulukira convention kwakucha mosamveka bwinobwino convention ili yammawa ndi ukamvotera munthu amene inu akalindo mukuziziwa. Ndiye Zipani zimene zangokhala chetezi zakhaladi chete sikuti zakhala chete ndi mmene mukuganizira inu. Chipani tu chili bwinobwino, Chipani chili bwinobwino, koma inu mukuona kuti ma angles onse azikoli apanidwa ndi anthu amene ali ndi mtima kuti azingobera zinthu. Ndiyeno mukamayankhula kuti azipani alizi sana khale zi achipani yayi, sana khale zi azipani mukati ikabwera convention anthu muzizapita kumakapanga ma election zimene zozo azipanga kwa iwo amene akuziwa kuti alibe mphamvu yoti angayambise chipani chawo. Chifukwa munthu ukaziona kuti aineyo ndi mmene ndili muno ndisalimbane ndizawa umangosiya ndikungopanga zako. Ndiye mikangano inatha mu chipani cha DPP. Ku chipani cha DPP kunalibe mikangano. Mkangano tu unali na nkhumwa ndi anzawo owukira kufuna kulimbana ndi anthu opanda chimowa. Ndi anthu opanda chimowa mmene analili muja ali momo zinthu zawo zikuyenda bwino. Kuti omafuse pano pa police secretary ana malomba akuwuzani kuti china chilichonse chili bwino. Koma chimene akuyembekeza anthu kuti muone president wa chipani afapita muthalika opita pa podium imene nthawi ndese inakwanetu. Kuti muone nthawi president wa chipani cha UDF amene mukumutchwa kuti ndatupere nthawi kuti imene sinakwane chifukwa atupere pano so president wa chipani cha UDF ndalili andipatero. Ndi mafufuza ali andipatero kuti iwo as a president wa chipani cha UDF chimene akupanga ndi chani, chimene akuliuza boma ndi chani. She just keeping quiet. Ndiye tiyembekezeni chaka anthu akuyembekeza convention iyo. Chifukwa kubwa ku convention iko kubwera tsopano anthu okuti ayimirire chifukwa chokuti apasidwa mphamvu ndi chipani chawo kuti akayankhule ndi anthu awo. Ndipo zimenezo zichitika kuzera ku Zipani. Komano choti muchiziwe chokuti ucheni maberedwe amene anaberedwa mu chaka cha 2020 zimene sizitheka. Zisankho tu zimene awina kumeneko ndi makhansala. Musaiwale tu kuti ndi makhansala alipo atatu koma kukupheredwera ng'ombe chifukwa zimene akuziwa kuti sizinabwere mwanomo. Zabwera ndi nzeru zawo zimene apanga iwo kuti zimenezo ziwine. Chifukwa tu kwa anthu ambiri oganiza bwino sana votera anthu amenewa.
koma ziwani kuti zomwezo zachitikazi ndi zimenenso tuzina zachitika to abweni kalino nthawi imeja musanatuluke ku chipani kwanu kulitulusa boma la DPP mboma ndi zimene zachitika soto kujeni ku Karongatu mmene linatulukira boma la DPP mmene munalitulusira mwa automatically ndi mmene soto awinira tu makasa alatu ku Karongatu. We as a politician tikuziwa tu bwinobwino musamale titenga kuti pamene we are just keeping quiet kuti sitikuziwa zimene zikuchitika tikuziziwa tu 100% kuti tumufufuze tu kuzipani zonse zimene mumazichula anthu kuti kuli chipani cha UDF ku chipani cha DPP anthu amene ali tu kuzipani kumene kosati tu anthu osazindikira tu ndi anthu tozindikira kwambiri kuti mwatenga anthu amene wamwaike pagulu potero muzisanthula wina ase kumwika padera kupeza kuti wina aliyense tu mmodzi mwa iwo ku executive yawo onse ndi ma doctors ndi ma professor atu ndi anthu kuti malamulo aziko ndi amaziwa pamene zimene zikulakwika kuziziwa zimene zichitika kuziziwa kumene zikulawa zinthu akuziziwa kubera akomvera berani mavoti maodi atatu komatu ziko ndi lalikulu ma MP so azakhala ali mmenemo makhansa azakhala ali mmenemo tizaona tu kubera kuzaberedwa kotani chifukwa amene avotedwa ndi apereka ma 5000 andi ama 5000 yonse zaperekedwa to the whole country of Malawi ndiponso tu ena panopo olokwapa 50000 or 2 million sanga kavotere tu Congress komano chimavuta chake chokuti akwatu ndiye timangothokoza kwambiri kuti anthu ochoka ku chigawo chakumwera 1 kuli anthu obadwa kumwera komweko kumama panga support chipani cha Congress amapanga chipani support chipani cha UDM amapanga support chipani cha DPP amapanga support chipani cha UDF amapanga support chipani cha Ford kupanga support chipani cha Mafundi chifukwa iwo amaziwa zimene akupanga sayang'ana mtundu amayang'ana manifesto ndi mbiri ya munthu ndi chipani icho po madera ena amangoyang'ana kuti zoyipa zonse zilibe kanthu tipite kulilongo ngoti Congress oloya amenye zibagera oloya atani akavoti abe Congress chifukwa zinalo ndilo tili Congress sayang'ana za ubwino wa Congress kapena kuipa kwa Congress ndiyeno musadandaule Malawi kuti zipani zosusa boma zimene zili ma giant kwambiri ngati chipani cha UDF ndi chipani cha DPP kuti sichikukufunirani mafuno abwino chipani zimene zikufuna mafuno abwino ndiponso chipani cha UDF chichokonzeka kupanga kampeni pena palipose poyenera ndiponso dongosolox ndiloyikika bwinobwino komano ziwani kuti mmene akuyendera a Congress ndi mmene chimayendera chipani cha DPP ndi mmene chimayendera chipani cha UDF otsusa boma kumakhala ndi mpata omayenda ndi kumapanga misonkhano mmene ankapangira china John Tembo koma president wina akulamula musafanizire tu akalindo ngati ndi mmene alilitu achakwera watu tinzofanana pena mukamayankhula mokhanga timukutinyoza anthu achipanife ngati sitikuzwa chimene tikupanga pamene timukulakwisa kwa muziyang'ana ku frantiko kuti mwapereka makalata angati achidandaulo kuzera ku ma demonstration yanu amene makalata amene ayankhidwa ndi angati nanga amene anamangidwa mopanda kusata chilamulo ndi kulandira compensation ndi angati amene ndi compensation ndi angati pesa tipalibe tafufuzani kwa Sundwe anthu amene sana lako amana andia chiuje chipepeso ndi angati mumangokhala olochete mukuyiwa ati kunaphedwa imedi konko mu boma la ujeni la DPP anapha ndi ndani chipepeso bana andia kubanja wa munthu afufuza tanandira anthu chipepeso chokuza ndalama zingati ena sana ndiye mamilioni ma 10 million kujeni kwa Sundwe ndiye muzisiyanisa kuti pamene kwayankhula tu osaba sana angogona siku limodzi kungozuka kuyankhula tikazango titazuka kungo kuti tikuyamba tu panopa aponeka njolo mawo yankhula tu yankhula ndizanthu osaba simuzakhala nawo chifukwa wina aliyense wa chipani amene ali wa chipani panopa ndi wokonzeka ndiponso ndi woyenera kutulusa mfundo zake pamaso pake koma ziwani kuti boma la mamafia sili ngati mmene analili maboma ena aja koma ife chipepeso chathu ndi chidandaulo chathu kwa ife chokuti timaziwa kuti inde zichitika zimenezozo komano mukufunanso kwa anthu akumpoto mukanakhala simunalolere kuti zimene zichitike sizikanachitika koma nakasiya vice first lady akuti ndi akumuzi konku
yetu maminista ambiri amene akutchulidwawo akonko kumuziko. Ndiye mnapo chongotenga chokuti mwana uyu wa Nyakaruwa, uyu asibwenyi awa ndani awa yetu basi nkumaonongano zinthu zimene zikanathandiza anthu masauzande ndikukangopeza thandizo anthu 60. Anthu 60 ndikuwakopa anthu amene akugona ndi njala chifukwa choti iwo ndi athumba la chimanga ndikuvoteraso zinthu zimene zingazunzenso kwa nthawi yayitali. Koma 2025 aboneka ndo zimene sizikutheka. Zimene sizikutheka hata pang'ono. Mumaona kawiri kuti kongresi kumwera kunakhala bwanji. Ena mmayankhula kuti ayi kumwera anthu sitimagwirizana makuti chifukwa timamvesesa ndi kumvesera chinthu. Komanso ziwani kuti boma lina lililonse la dziko la Malawi, munthu wa boma limenelo amakapezeka ali kuzomba, wa boma limenelo amakapezeka ali ujeni ku Lilongwe, wa boma limenelo amakapezeka ali ku Blantyre. Mwambiri mwa iwo izitukuko zawo makampani awo zili ku Blantyre. Ndi akafuna kuvotera mwina makene anga anachoka chigawo cha kwina uje chapakati akoma ali kumwera amavotera wapakati yemweyo ndimezi makhalira. Koma wakumwera kuti akakhale kumpoto, wakumwera kuti akakhale chigawo chapakati amakhoza kuvotera Congress ndi fundo zimene akuzimvera, amakhoza kuvotera Ford ndi fundo zimene akuzimvera. Koma anthu ena amabomawa amakhanga takugawaniza zinthu. Koma ziwani kuti president akawina sayang'ana dera limodzi, amayang'ana dziko lonse mmene lilili. Ndiye tikamapanga zinthu zoti tizivotera chifukwa choti amene akuyankhula ndi munthu wakwathu, tizidziwa kuti pamene ife tavotera pa tizunzisaso anthu aboma aujeni region ina. Ndiye ziziwa kuti pamene tikuvota pano ife kuno kumangochi, ziwani kuti zimene tikuvota panozi zizakafika mpaka na kumpoto. Amene tikuvota pano kumpoto ziwani kuti zimene tikuvotera kunozi chikhala chabwino chikachoyipa chikafika paka kunsanje. Amene tikuvotera kunsanje ziwani kuti tikavotera mola kuika ndi kuchilosa pa mpando chimenechi tichipinja nawonso anthu amene ali kunchinji. Tikamaganiza pamenepo tizakhala anthu oganiza mozama kwambiri. Koma tikuziwa choti pase nkulanda. Ndipo ti anthu lero chifukwa choti boma linachita lolandidwa chilichonse chikungokhala cholanda basi tochita kulanda. Ndeza akachali mayango ati mamva akachali zimene apanga zija pakuti timakusatiyani malikodi amene angatuluse wina aliyense. Musaganize ngati kuti achina profesa kapena akina tuperesa amamva. Iwo chabwino akhoza kukhala pa business ina, koma anthu ngati kuti achipani aku executive amavera ngati meti mavera FM kumvamo tikhoza kupanga post kwa atumizira atupere verani, kupanga post kwa atumizira ujena apita mutali verani. Ndimezi makhayo sasa amamva chine mundu ankhwekira chilichonse amamva chifukwa iwo makutu awo ali chero kumvesera zimene akuyankhula anthu mchake zawo akuzikonza moyenera kutiso zizakufikireni anthu nonsenu moyenera. Koma kumpoto anthu ambiri mwakumudwisa, koma zinaza chiziwikireni kuti kumene kuja kuzochitika zake zikhala zimenezo. Chifukwa chokuti ino nthawi zambiri anthu akwathu ndimene timagwirisira ntchito kwambiri dera la kwathu kumpoto. Awa basi bweni wakwithu wene wawa tiye tivotereni mwene yuyuyu basi zimezo ndimene timaziziwa ku nthawi zambiri. Koma no tiye tisintheni kaganizidwe tibweti kaganizidwe kena koma ngafuko lathu. Koma zipani zosusa boma zimayesera kumbali yawo, koma nokhaso wina aliyense wanzeru ozindikira kuona kuti kodi ndi boma lathuli ndi kuthekera kotani kuti likhoza kupulumutsa wanthu kapena kumvera kidandaulo cha anthu. Maumboni nonse omenyera maufulu muli nawo, koma pempho langa mobwereza ine ngati munthu wachipani tikuziwa kuti muli ndi kuthekera kwakukulu mukhoza kusinthisa zinthu kuzera kuyankhula pa ma social medias. Tumikirani anthu auzeni zimene zoti kavotereni Arthur Peter Mutharika molumikizana ndi chipani cha UDF kuti zinthuzi ziwongoke. Osati apita angazaongoza zonse chifukwa apa zaonongeka zaonongekeratu, koma alozereni anthu kolowera. Inu simukuti osusa boma festi kwalozera anthu kolowera. Ine kuyankhula kwanu kotwa ujeni ma social medias mukhozaso kwalozera anthu kolowera.
chimeje chimafunika fa mungamasala kuti siku lovota chisankho kulengeza kwache muzalira pyo osati kulia kuti zali ife toka kodi inu mese ndiziko munoso mavuto situ kwawo nyali mosi inuso mwindi kuthekera kosintisa anthuwa osati kuti muzalira pyo siku lolengeza tosefe tizalirira limozi koma tindi chikubwera tizalira chifukwa chake ndi ndondomeko yathu ndi mbiri ya zipani zathu komanso ndi anthu akuganiza kwabwino amene akuchalira pano wina aliyense ali ndi choyenerezeka akangozuka nyumba mwake akuona kuti apasowa chakuti akanakhala tu wakuti anali pa mpando chimenecho chitazakampangise munthu kamvotera mayendedwe transport kudula chonchi ndayemeja akulu ali pa mpando chimenecho chimene chitazakampangise kuti akamvotere tikandi amaneti kuno uchino uzusu ukatiruma pa ifeyo panopa tikandi achimanga zambirimbiri tukula pakhomo chine chose mwina asi nyumba mwake akazuka ndikuona chimene chashota nkuzindika chimene chinalipo pa nthawi tachimwene